Етӗрнере ҫӗнӗ сӗт завочӗ ӗҫлеме пуҫларӗ. Ӑна уҫнӑ ҫӗре халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Хӑнӑхнӑ йӑлапа вӗсене ҫӑкӑрпа тата сӗтпе кӗтсе илчӗҫ. Етӗрнери вӗр-ҫӗнӗ сӗт завочӗпе паллаштарас умӗн хаклӑ хӑнасене унта тухса тӑракан юр-варпа сӑйларӗҫ. Чӑваш Ен сенаторӗ Галина Николаева палӑртнӑ тӑрӑх, кунти ҫимӗҫе сентресем ҫине кӑларассине халӑх чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Ҫавӑн пекех продукци экологи тӗлӗшӗнчен таса пуласси пирки иккӗленӳ ҫуккине пӗлтерчӗ вӑл. Мӗншӗн тесен таврара сывлӑша, ҫӗре сиенлетме пултаракан пысӑк предприятисем ҫук. Чӑваш Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Леонид Лукин та завод хатӗрлекен юр-вара астивнӗ май малашне лавккасенче чӑн-чӑн сӗтрен тунӑ ҫимӗҫсем ытларах курас шанчӑкпа пурӑннине пӗлтерчӗ. Ҫӗнӗ брендпа тухса тӑракан сӗт продукчӗн илӗртӳллӗ хуплашки куҫа йӑмӑхтарать. Ҫимӗҫсене хӑватлӑ технологисемпе усӑ курса хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавна пула вӗсем пахалӑхлӑ пулса тухаҫҫӗ. Илья Васильев технолог производство вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллаштарчӗ. Оборудовани мӗнпур ӗҫе хӑех тӑвать, ҫын хутшӑнмасть. Юр-вар ҫут ҫанталӑкпа та ҫыхӑнӑва кӗмест. Ҫавна май сӗте кирлӗ мар микроорганизмсем лекмеҫҫӗ. Етӗрнери сӗт завочӗ 43 тӗрлӗ продукци кӑларать. Туянаканӑн суйламалӑх пур. Тӗслӗхрен, Доволе ӗне ҫӑвӗ нумаях пулмасть ҫеҫ сентресем ҫине тухнӑ. Бутылкӑри сӗт тин ҫеҫ уҫӑлнӑ заводӑн ҫӗнӗлӗхӗ. Сӗте ҫавнашкал капрон заводра тытсан вӑл вӑрах вӑхӑт упранать. Тепӗр паха ен те пур, унта типӗ хутӑшсем яман. Завод пӗр талӑкра 200 тонна сӗтпе ӗҫлет. Паллах, ун хӑвачӗ тата пысӑкрах. Строительство директорӗ Владимир Антонов ҫитес вӑхӑтра тата тепӗр завод уҫма хатӗрленни пирки те пӗлтерчӗ. Вӑл пысӑкланнӑҫемӗн производство хӑватне те ӳстерӗҫ. Етӗрнере ҫӗнӗ завод уҫӑлни Чӑваш Ен экономикишӗн пӗлтерӗшлӗ, пӗр шухӑшлӑ пулчӗҫ депутатсем. Хушма ӗҫ вырӑнӗсемпе тивӗҫтернисӗр пуҫне вӑл ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекенсене сӗте вырнаҫтарма майсем туса парать. Уйрӑмшар суту-илӳ тӑвас ӗҫре пахалӑхлӑ юр-вар пӗлтерӗшӗ ӳсет. Ҫавна пула лавккари хаксем те йӳнелӗҫ. Етӗрнери ҫӗнӗ сӗт завочӗ июнӗн вунпиллӗкмӗшӗнчен тулли вӑй-хӑватпа ӗҫлеме пуҫлать. Июнь уйӑхӗн варринче «Наша корова» ятлӑ юр-вар лавккасене ҫитет.